Maningwaida George na harakpado kaya kan manatraso tana ba harakpanina Mikisu taban haipetang laitho yenglui amuk chumna onsilaga mamai kitang angsinduna kirup tawna mathau chinbagum atopa mi singdo namba hokre koidan tana basulefkre mayamna photo kapnariba singsigi manakta amuk changsilaga George na khra thujina bhari photo kapnaro aduga lighting gi thabuk thujalasi arangpham na harakpani ko amana khumi hoi dada loisalage ningolna atay lairi dada gai namaga puna kaminadri lawamta atay di ayamana kapabani tamna sunong minongmi kaptoy changsinjage tawbani George na yarida photo kaptrasu noimyam kapnaro kharadi sounding mani tamna si ningolna kaino memory ni dada lawko changsilaga puna mabunga manamaga kapminai asumna photo mathang kapminai family pulap amasu kapi laikai gi laisabi masum mamanabi sing loina kapminar matung lai gi thabak amuk hokre loiraga kaina mandok mayaida puthokre mandok mayaida thokrabada mai hainari unthokna phajakreda nupa su nupisu phajai mana ba pule haiduni chibema sel paibana butawradi phajabana lemsu loina lembane sel da laireda tamnasu imungda laisinde Machalna mandopta lay koirido yengnaba tholami mangol ahal laman singna phamidugi maningda lepi kokta surmalama kupi ahal singdo bor kainagi wari muktoga mauda mu onsinkhe hajaba mamuk thole kanagi mauno sibo thokna phajakre da haigumdana asinane machanu paduna lobani masak khangdrabu noibo kanana khangdoino nongmatadi mapansu tholaktana hajaida khangdeda masak phajaba singsi sel paiba moina lawdradi lairaba kanana lawngamni ge ichibema sel paidrasu masak phajabi mayam ama lairaba da leisini adubu chengphu hangaga selgi mathana yomaga kanana di saksu thokani ge mani chumi mamangi jawbigi mamaudo phanedi phajabani masakto adubune nupana yurai suramnina imungi bar mayam pupudane kuchuga loina mangkhrabani Tanana lepiduki manakta George na chair amamuk thangduna pusalaga thami isagi makholna ganinbaga waka na ngangdradi tanadi nakong mayada changsilaga George na sida phamuse lepaga leibado nungaiti hoi ba phakta phamuse sum phajana yengdana lepani koi chanje phajai haidana mayamna loi haini adoidi nangna hele phajaba ironse tulsibong masing thiri oiramni mami khuyeng siamni Nangsu thirakpura thaina thire adugi technique to aina mongoda muk takbi khibani aidi kawi nangonda saukhibani ngasai ngasige kauroi khanbani kautho ure hojiga muk sau horage ngasige kaunaroi sibani kaurkanu ko ingonda kaiye ngasai na hara photo ka pachange tawraga nangna yare ka poi hari nadra duka pidudi nangai ga bawai magaso adu oisu dandi dani nangna tawrido nangna purakwa chair siga amta phamoe sorry ai lanjari badugidi lale kaina hausta mibu sathina sawalamaga sawarnoba adudi aina soibane farse fajana phamuko ai saida leuragi aina maga chatki tamna sa chair da phamtai joidi machaga mayaga ge mawong matauda yamna penjarami machana pina asung ngaina leibu ubasida mapungning phau nungsiraklami kundo pareng hokkibado bor mamanaba ariba singdo Jai matang duka ikat kana husen kana hekta khongjili lauksilai moigi lauksinba husen khongjinba gi makholna mantop to pungne nili luhongba loire mapam lamdam thadom dai manjama gi sangaida thilaklari laikai gi masung mamanabi ahal laman sing mabung manama mapayawna kaina gi fi hongale upama yumna janaba semambado mayam pulap chaminei Tamnana kainado sana macha amadi sian birami achawbotu lathok piraga sana season baloiraga hairaklami yaungan hawgoluko alam hapo soidanaba nangna bkhonoko luhong nungan baga yau theng hainadi nungnakini hoinama irenjana phajana loino nanaw pasiga nanga irun khakkani hayeng lehudisi chiko nakon bahayu wangang sanga khari yenguko nangna yumda pangangang bodo tawruno ahal man leiba natamnina nangna kitang kak suppada nanaw pa na nungai khiroi
Hoi, khangdaba lersu inamada dum phone taruko. Hoi nama. Kagi thongzilagi ahal lamana mama thazalakpa yarbo. Poloi setpina au yarni thajanbiro. Asumna mama changaktuna jatra phamungda borpiduna nanthabiraga kainana mo dan pibirami. Nungai yaifana anai yaudana isa nupa nupi ani poga paluko. Asumna mathang mayamdusu loina thokpa hongnakhre. Kisorsu chawnga chapi ani thadaraga macha nupi gi makokta nungsina nanbiduna hari. Ningthijana phajana angang singa leminoko baba chalukhige hayengna nama amuk tharake. Mapa thokibaduda peri taroklami tamnasu sengaudagi lupa chawnga pothoktuna pirami. Nungai yaifana icha nupa nupi poga paluko hayeng amuk lake namasu. Ningol manamabu kondana kapkhalei. Jorsu dan piba changakpani. Manamaga konsenduna kamina lerambadubada khajik nungai jadi. Naitom yaujaba machalni aduna luna nananduna thamjabani. Adubu ngasidi ningol oibi oirubana nungsiraba yumdada machalbu phajanduna thamluba yadre. Matamla aduna atopa sagai amada hungnare. Adubu phagi oina tawre. Hey nanamado konsilaga muk thamge haro nangbo. Ithan tuma nuai dine male wayaroi ko. Ningolso fachathoga kamnok tawduna mapi daithui. Tamnasu mapi da daithoga. Do noina bungi haunabi haure. Ahalla mana taraga phajadaba mongse hekta tawrakani ba masina. Ahal leitana buhari ni kaino. George na machal lupida lisingani chapi ma piraga. Nungaina anai yaudana erondo phu-phudana paluko. Nupa aisidi nupi noina ngamikai harau zamani. Aduna ichalsu erondagi ngamna panba wizaro. Ningol handak sinolei. Dadasu chowkige ko. Hayeng nanamaga imaga muk ichalgi manakta tharke. Asum tamnaga thokminakre ningolsu lekai gi lesabi amaniga lehore. Yum yaunarakle halakpadi fana kuirabani. Adubu mayamna chak sase haibatubo chaw yaramde. Halakpadagi fido khakhongdoga phanek sanale khuji amata lakthoktre. George di mapi hongba loiba kuirabani. Tamnagi manakta leptuna tamnabu themlibani. Tu odo nangbo hayeng amuk chatoisidi. Temlakpaduda makol khitang amuk thoklei susu tawba hore. Tamnasu mapido fat amuk makhunna taithoga. Ai chaningde haiba chakto ngasai achapon mayam sare. Chadaba yaroi hidaguli chadoi mayamduga kamaina charuge hainoba ha angang masa sanu achapot kyam charadana. Taunuko taunodumado. Pamomda tablamna pairaga chingkhanab khone. Tamnasu fatkan thoga ai chaningde haibani. Yemba yaraktradi kappa chak chaningbro. Ai mi phuningde ko agolone sat. Tamnasu jor sankra phingalakpuda kirami. Mina chak chaningde haraga phurakani ne. Hinchaba isini hinchabo. Achara su sangi tumin changakpasu hek nuaitabana ma change haiba khangnaba wa ngang dana changlami. Kaidongnarage ni noibo chak thiraga leirene ingani ne. Ho chaningdi charui chai ngai ni ai chai. Achara mamogi manakta changsinna phamai aduga muktapna tamnara yengduna. Mema imona khalido imasi su khangi. Adubune ningoloina poklurabanina aikhoidi ipam lamdamda siba yadine. Aduna chakhiba dabani. Toina laktori sidi imausu yumama thadomaga sida laglibasini. Ima sungai ipam thado amini. Aduna ne thoina khanjanba hauna deko. Masi taibangi hauna bini. Se hogolo chakhra chasi phi hongose. Asi haiduna tamnagi manadagi sanado lathokpirami. Liktusu warisa sadana lathokpi. Loiraga muk hongdongnaba phanek phido acharana tamnada pirami. Tamnasu tumin mafi honglaga tapna maringi kadagi thokminaki. Jorsu anirugi matunginaki. Thaba ingkhang loinaraba pothaba changnarba matamni. Erunsu mamanaba singa ngak puluraga kada changlami. Ningolsu phamung apakwadura phamlami. Erunsu nungmi manakta changsilaktuna phamlei. Kai khalino. Kesum khande. Isuk na wida. Kidorageba. Kai lergeba. Kisulaiti. Lo tumthoknaba tawrsi. Pungsu thengamani. Aisu imanaba mayamdo undongomaga sachangakpasu nungaitraba. Aduna khara thengkhre.
Nupise hawalaga jatra pamungda chatpatubo hek ngamdri. Adu khangmana Aaron sadekta thangge tori. Ningol zukhara yaningdabagum Aaron gi makutto inthori. Ikaigan manupasi mamai kitang angsili. Mawongda khangmana ningol na magi hainingba wafam khara satami. Ai ngasidi kainomta haizagi. Nang aigi anauba punsi mahaugadaba mikupsida. Ai oiba wa khara sengdokpa pami. Aaron su tari haibagum mawongda tumina phamthari. Adubu ningolda yenglakti. Ai hakjangse kana amada hana pikre. Aaron khazik nongkhalakduna ningolda yenglai yamna munna. Aaron na yengakpaduda ningoldo mara lerabagum tumin lukthaki. Adubu hainingmadudi makha tari. Aiga khangnajaba misak amada aigi isase pirure. Maram asina ai luhongmusida kya harawnodabani. Nangna ibu thazabidaba haidudi ai khangde. Adubu aigi aronbasidi losinba pamde. Nangna khanglambasu yai karigi luhongdringaida haidabano haina. Adubu ai ngamkhidabani. Thamu sengna ngamkhide. Masi aigi asoibani. Ai nangi pukningi wa khangba pame. Jamjaraba Dairon gidi achambi kana maga punsi khongloi semaningi. Dairon da ai wase losinba sungamde. Lusuluba mikupta ai isana yamda chawna aranba matawbagum hekthaba ngamoi. Adubu ai isana raw hawjangdupadi sinakhiba leite. Lesana chanadaba thabak amasu ai thokre. Dairon sihana khangaloktre. Adu haina ibu warobino. Ai singna ngamkhidre. Haina su Dairon manungsibana atopa kana amagi oikhidra kimanbanasu ai haiba ngamkhidabani. Sumwakal kantarakpada ai wafam salot pangamdri. Adubu ai chatkhige. Aduga Dairon dasu adanaramta chahalama. Thamoidudi nangi thamoidudi hojiksu aigi oiba yariba natra. Yamna ingna yamna nungsina itaptapna thazadana hairakpa Aaron gi wahaini. Ningol ngakna yengkhale Aaron da. Nungwi mangwanda yengduna lerami. Magi minoktuna hena kapkhankre nupisidi. Ai khangi. Nangi boyfriend masaktusu khangi. Nanga maga unaba khudingsu ai khangi. Pumnamak khangi. Ai nangmu nungshi. Nangi hakchanggi oiba nungshibadudi kana amada pikre mikhrabasu kaide. Nangi thamoigi oiba nungshibadumadi aigi oige. Hakchanggi oiba nungsibana apama phangla matum dum mangkhini. Thamoigi nungshibasinani nangaigi punsida chena lengda punduna thamdoisi. Kapkhalai makhol kitang thokna Aaron sutapna ningolbo konsenbiraklaga themai. Pangwali kaigino adam pangwidubo apangwi na khuisini nupa kya gi langda thurisi. Lisabi moiradi nasagi kai khumdaba ngangna chatpa karigi tamdabano. Nupa khuding karigi thazabano. Kundo ko bi mahagna thori oina pundri phawdi hingchabiyo mine hinjinba karigi hanbano. Phatti haisano hainingba haisano. Nangina poroiba khaktada ayingboyo. Dairon I am soikre. Man haiba wahida man haibo sengna nungsibire khalubani. Adubu madi ai gumbi kai hakya moithem tawba misagoirambani. Tose kapano ai nupani. Adubu nupa oizarabasu nupa aikhoigi aronba lamchat ama haige. Aina phana pamba misaga moirabasu saken mi phana oirabasu mahaktugi hakchangbo khudum chankraba. Misaktubu hana pambagum supam pamoy. Adubu masi khudimak loina oirabra haibadudi nati. But 99% di masi oi. Remaining 1% khaktani afaba oidisi. Adubu si haiduna aina nungsinarba midubu 99% dugi remaining oiriba 1% dugi afabado oigani haina sukta thajarunu. Hana nangi care laksanu nangi VF to 99% dugi fatabado oiramba yai. Amadi amuksu 1% dugi afabaduni haina matanggi tangkaktuda khalaga lamna loinaba. Aduga amuksu kitang naksinbiba asumna loinagadabani. Lapingai nungsibasu helakani mana nangbo khanjabasu helakani. Nangi haktakta soikrasu aikhoiningi jadi cheksina thamsi. Nongmi amuk makhatari laose thengi pothana batorsi. Somnana phone da wari kana phudanani. Thoina noi tamoidi tumkhraba. Bronsana yengu choro. Thoina kana chahelei
Taringdehe asibu wanina. Bronson su langnagi yauna laknaribani. Thoibu saonge khana. Aidi nangna khangningbadura yengusirana khanba. Noi imphal macha singse onthokni kaiba khangde advance sam oimale. Hairuraga yengthokpaniga phagi tawbaniga hairakani. Oibema khoidi imphal nadiko hojiktabu thabakna yadabagi khongai chagadaba mafam thibada saida pata takhibani. Adudi noi se kaidino. Thailand dagi. Oh, aidi Japan dagi maluba. Thame good night. Ika ramale phone do parkak thalaga switch off samdungi. Mon makhada khangin insinki. Long hipaga makhut ani karani sinaraga yam sauna kankal matakta yengkhali. Mukuk chamnida masinu base. Ai switch off ka thamjiline. Mina phagi ngak torga berani. Hayeng chayam chadawriba nubini masi. Humundana musiki basodise. Masa fanaba darkra uste pizza dari yaro. As tumju tumningde phone su meningi. Opsu thamjaningi kaino tawdisibo. Pukamu hawalaga mamagi manakta changla ami. Tumkraba mamangpau ani hum manglamdawa mamagi phamung manakta changsili. Imao, hu ima. Sanai su hakang mama chandna. Kaidawre thoi. Phone namta piro net yaudriba gido. Ahingduda aruba waga hairakadra khanmani. Phone piro hairakpaduda I khanga kawra male. Hai, ahing sidane horakanu. Na thabaktoda khompaksina kawra dine. Tharu maro olaga nangi katam na paisan kiniko. Haurani mai wangang sangangse. Piro haibane. Lapa hudu uchora nang ha thorai machagi angang. Korean gi kwak manbi. Thoidu kan isau tori. Sanai heba hingsabi haisini. Akhoi ba pharaga lekpi mingambi hingsabi nupa phabi mingambi helok salamaga thoki Sanai su tumin mangak thangatuna macha sono chubiduna chakhibado yengori sonora soronata asibu karam tho odoino aibo asi haiduna muhipthai tumkhre phijub jingkatuna somna joy ga thabaga so phamung macha mamamdada himna wari tawrami punsisi waraga sum leiba yada haido onthongna jomkhreda Sumaina nungaibaga phangakani aidi thajarude he mama luhungba chalubadagi nupasi monda ama tawida icha nupina nungaina lehobududa nungairibani ni monda se yamna harau birunu hayeng kari thokani tamba ngamba nate haura abra nupi noigi pukchel pikpai wakhaldo mutka thugarakanu ko taningde nanga makhar hinmaline afaba khanba machet amta haitabra khangde sumlaknabani da Najanupadi tumkraba jalo. Tumamani magi su khara leiraga imaw ama yengani. As taningidreda. Nupi noisi awaba phanam thingnarasune. Migi awaba si ikhang khangma watline. Hattaba imawdo gyan tanaba waraga loire. Yada yadraga kari upai lei. Isagi apamba tawsan nang yarunu. Khangde mai wari se to se. Icha nupi se thaya mabani. Sel nung khara tandaba yadabani ko. Ipangi pochai bunaba. Selgane lona pirasulo gumsi nangaina ngamba toksiko ho nasanu pana sune mana ngamba tawni haibani phare tumna batawro pungsi su thengamani asumna wari tawrambado tumin na mu pothana khre kuina wazaraklaba ahalani dusu hojikti ahing mingthina tumba phangjarabani numit nini gi matungni jorso thabak chanaba kana loisalami tamnana mateng pangna bhone nupasina mathanata chaini Mina layuba nupi aisi khut pali ke dorge aina to pollution ge hawane ai pa sabi hoin torodana aisi pop chatlangraga cameraman angang duga tumina phone da wari sagera khangdi haura ani amo ngarang na handai ni na chinduda cameraman haiba wahi se tongo sum lei se horen di store so jangkani khra thengkani ko angangi ningtha ke sukar lekselake is asugya wali sibo Jor sunokli tamnagi lingzumda khadang thamduna konsile sum khangdira na no muso aina ngangi sana polei ba changbadane run sana laknari kitang ikai bawani da ikai khangda baisi khare su henmale mayam se nangdongna amta tawnaramoi aduna laknadradi kaino ado horen halakpadadi kaileroge cake zaningi flavor di nasidi nangi favorite ina chage ege charoi hayengna ichana mapage apambadi amta pizade mama nang fate harakani oh finally
You realize that the baby is not just your but ours? Thank you very much. Pakti he, nang nalayagpa chapot mayamdo adum chai dubu. Adu orsu khangde, nasigi nangi pakumse yam nungshiba. Adu fare, chawgi ge. Hore naigi favorite cake to layraga purage. Bye. Lushinba loyaduna thokre, mapuroibana thokraga, ngahag layraga masu mathanta, terrace mathak lomda kakhalaktuna, sofa khali tuda changsilaga phami. Masa sum phamlambadagi mobile puthore, YouTube amuk changge tawbaga, ano number ama khingzalei. Hello, kana? Aine. Ai haidi. Denmark ni. Number galoina susofa sina kaiye. Loliro nangise. Lolira ba. Nangna sugyamna ai saulis kaigino. Nangna lot khraga aina phongwai kain khalira ba.